Hísabe, e nosihot dibolla sair, kessú masail boyan goríbolla sair, ki Allah Azza wa Jalla tarare eto boro ebadot goríbolla buli toufik diye de, yián ekkán Allahr ekkán rahmot, rahmot yián keéngorí cúkuriya goríbo, yiánor keéngorí hefazot goríbo, ba aksar maincé no zane, hóc gorí baade, etolla yián boyan goittó sair, incállah, biiznillah, takriban 10-15 minit hótom ói zaiboi, lamba no gorí, mane, nosihot hísabe. Awwalan, Allah Azza wa Jalla zaré niki hój goittó toufik diye, itarare hoó de hondilla, Allah Azza wa Jalla onorar hójore hajje mabrur hoiyé kobul goró. Hajje mabrur mane ki? Hajje mabrur mane bole, zeén niki hádis corif or mazé Nobi sallallahu alaihi wasallam hoiyé, "الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة." Hajje mabrur bole hono jaza nai, Allahr hañsé jaza bade. Hajje mabrur, yián tarif óilde ki, ze hójor mazé insane guná no gore, ze hójor mazé insane guná no gore, nobir torika mazé hój gorí faijje, gunáttú basi faijje, Allar naformanittú basi faijje, musolman tara azi goittú basi faijje. Ille beci hom maincé hój gore. Allaye onorar hój ere bútore gore. Ar uggwá hádisor mazé Nobi sallallahu alaihi wasallam formaiyé, "من حج فلم يرفث ولم يفسق خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه." Ze uggwá maincé hój goijje, hójor mazé fásiki ham, ar ze hotá no hoó, yáni kobira guná no gore, endilla nizor bibi loi mile, nizor bibi loi mile dile, se dure táke, yáni guná gore. Fawahish dure táke, manúic hójor abocca mane mal fore, ze foida óibo insan guná sára, héndilla gorí bole guná Allaye hálas gorí manúic hójor. Allah Azza wa Jalla añárar hój goijje, itarare bútore cúmar gorouk. Amin ya Rabbal alamin. Itara ehón, tarar hój Allaye kobul goríbolla, tarar ehón kessú toujihat, yáni uggwá añára yó faida fai, tarar ehón kessú boyan sair, Allah Azza wa Jalla kobul goríbolla. Awwalan, muazzizin, zetará niki hój goijje, tarare hoó de hondilla, hój goríbar somot ekhlaস loi hój goró. Ekhlaস lillah, Allalla buli, Allaye razi óibolla buli, foroz ibadot goríbolla buli, Allaye kobul goríbolla, e sowab niyot sowab. Allaye mataiye de, Ibrahim aláihissalam to abas, Ibrahim aláihissalam to abas diya bái de, hój goríbolla, Allar górot ziyarot goittó, Allar górot ziyarot goittó, yián adai goríbolla, hílla muhabbote, Allalla ekhlaস loi hój goró. Yián, ze niki hílla ekhlaস loi hój gorí faijje, incállah kobul óibo. Kiyólla, onora yar age to hoi dibo, Allah Azza wa Jalla añárare Ibrahim aláihissalam din Hanifi, ei Allah amol goittó hoiye, Allah soittó hoiye, yián ki? وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Allah ekhlaস sáte dinor ham goittó hoiye, Allah. Yián amol goittó. Ekhlaস sáte ham goille, ekhlaস sáte ham goille ham goittó. Toi dui nombor mazé tara hoó de hondilla, zetará niki hój gore, hójor toiyar fokor no goron. Hójor toiyar maincór moto no goron. Añí hój goijjí, haji sáb, hoto maincó, alhamdulillah nai. Age uggwá maincé hój gorí decót zaile, maincóttu fokore, hoto maincóttu nuare fokore. Haji sáb, ibare haji sáb fokore, haji no hoile guccá ói zaibo. Haji sáb no hoile guccá ói zaibo. Hój goijje, hój gorí zaile decór mazé ibar nam halas haji sáb ói zaibo. Ubar nam moloi sáb, ubar nam hafez sáb, ubar nam injiniyar sáb, ubar nam daktor sáb, ibar nam ki? Hoó de haji sáb. Haji sáb hoó de ibare. Haji sáb no hoile guccá ói zaibo. Subhanallah. Yáni hój gorí giyé fokor gorar maincóre dahá óibo de, añí hój goijjí. Toi ze nomaz foijje, musolli sáb ende hoó de no. Toi nomaz foijje de foroz ham, naki no? Toi nomaz foroz, hój foroz. Toi ze niki nomaz foroz, toi cúndor hoó de, hoó de ki musolli sáb ende no hoó. Ze niki ruza cúndor dóre ham, no hoó ruza dóre, ó, ruza sáb ende no hoó ki. Hój goille kiyólla hoó de? Ajib hoó. Iba hontú beda dibo neli diye. Sahaba keram hój goijje, ar nobi hój goijje, idu agor tabiin hój goijje. Honikka haji sáb hój goijje, kintu al haj honikka no hoó. Ahéri ummot aiyóre hój goille fokor zaibo. Haji sáb hoó, al haj hoó, noile guccá ói zaibo. Hój goijje Allah buli. Kene hój goijje, tui dhoóñr ekkán digiri fas goijjós de ni? Tui digiri fas goijjós, tor wajib tui adai goijjós de. Tor wajib adai goijjós, wajib adai goille, la shukra ala wajib bole. Arabit mesal. Cúkuriya nai, wajib, wajib adai goijjós. Tor mane tor ham gorí za fore, wajib. Tui yián no goille tuáñre gorot dóribo maincé. Tui yián goille tuáñre cúkuriya hoó, cúkuriya hoó, tuáñr wajib tui adai goró. Naki no? Yián kene ami emon cúkuriya gora foribo, nam dóra foribo, izzot gora foribo, hána hába foribo, dóñr gorí izzot gora foribo, mehfilot diya foribo, muúntu diya foribo. Subhanallah, inde Allah wasta ham no. Etolla ze hój goittó haji sáb, hon na yián hon. Yián hój no diyo, hój goijjé, maincóre mana goijjó, ar haji sáb no. Bekkúne hój goijjé, idu maincé hój goijjé, bekkúne haji sáb hon na. Naki no? Are hói kiyólla hoó, na hój goijjé Allah buli, hasil buli, insan mata, hój kobul óile Allah kobul, hój kobul no óile haji sáb hon faida nai. Naki no? Kobul no óile háj hoói ki faida? Allah bol bol bole Allahr hañsé háj no óibo. Hoói bái, hoói kessú faida no. Etolla háj honsá, lofzó yián maincór no honsá, yián bedati lofzó yián háj bái saile, yián endilla hon no sai, yián bol bol no bala. Yián ammá maincór fokor ai, yián ammá háj fokor ai, hoói buzí duniya, maincé añára kini zukor bolla, en no, yián maincór uore cóitane fúla fela de, dóñr fúla fela de. Ebadot gorí ar ebadot de maincór mottú dami dahá bad de. Hílla gorí ebadot goríle maincór, héng goríle cóitane aste aste ebadot sób homi zaibo. Allar hañsé kobul ottu kabil no, kobul kabil no. Tolla agor zomanar maincé, bála maincé, agor, yani, bála maincé bóle, honokkán bála ham gorí cúkuriya goittó. Subhanallah. Bála ham gorí cúkuriya goittó. Zendilla añára bura ham gorí cúkuriya gorí. Kiyólla? Bála ham cúkuriya goittó kiyólla maincé tarif no goré fán, dilor mazé maincé dahá bóle no fán, fokor bóle no fán, ibá zendilla asé. Allah bóle, bóle Allah kobul goró. Zeto eklas aiyé, eto Allah kobul goró. Zeto eklas kom aiyé, eto Allah kobul goró. Toi en óile tin nombor mazé ze tará niki hoj goijjé, ítara fazda hondilla, one hoj goijjó, alhamdulillah, Allah toufik di. Hoj gorí baade, one incállah hojottu aiccé de, Allah yián guma rakó, bála guma honnán, Allah hoj kobul gorí, incállah. Guma goró. Allah añár hoj kobul no goríbo, añí biccác no gorí, añáttu acá nai, ze goré, ítara Allah kobul no goríbo. Nobi sallam hoódde, Allah ye hoódde, hádis kudusir mazé, Allah ye hoódde, "Ana inda zanni abdi bi." Añár bondaye añár ikká zendilla, añár uore añár ikká zendilla guman raké, añí endilla ikká raké. Buhári Muslim riwayat. Yián mane ki? Añár bondaye zodi añí ítara bálai gorí de, endilla guman goré de, añí ítara bálai gorí. Añí bálai no gorí, guman goríle te, tará añí bálai no gorí. Ze hono ki hoj gorí baade, hono añár hoj kobul no gorí, Allah, Allah añár hoj kobul no gorí, añí gunágar, añí buzá de óile, Allah, te guman goré de óile, tará hoj kobul no gorí. Te ikká Allah ke hawala gorí. Lekin dua gorí, Allah hoj kobul no gorí, Allah, añár hoj kobul no gorí, to Allah ye, añí guná gorí, añár hoj sóhi no gorí, Allah. Yián insán or uore wajib, illa bafar. Lekin bod guman goró na, bod guman goró na, forók. Etolla acá goró, Allah añár hoj kobul goríbo. Ar zukor de añár hoj kobul goríbo, añí Allah to acá gorí. Hoto maincé, añár hoj kobul óibo, há, añár kobul óibo, añár mone óibo, añár hoj kobul óiye, halas, yián óibo. Yián kintu yakin gorí no fare. Allah dilla, yián takid gorí no fare. Yián óibo, kiyólla insane ham ekkán goijjé de Allah kobul óiye naki kobul no, Allah hono ki no deké. Etolla insán to bóle ham ekkán goittó bála ham, dóra dóra ham gora fore, zendilla maincé guná goille dóra dóra gora fore. Bála ham goitte dóra dóra kiyólla gora fore, bála ham yián aijja kobul no óibo. Guná goille dóra kiyólla guná gora de, Allah azab dibo. Subhanallah. Toi Allah hoódde, "Walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un." Maincé bóle, eilla manúic asé Allah banai de. Ítara hondilla manúic, bála ham gorer de dóre dóre. Bála ham gorer de dóre dóre. Ken dóre dóre? Dil bóle dóre de, aijja Allah ehón kobul no goríbo. Subhanallah, Allah ehón kobul no goríbo. Tará to dórai de sóhi no falla, guná no falla, golot falla, eklas sóhi no falla, duniya nai. Walakin tará Allah dekí, Allah re acá gorer de, kintu acá gorer de, há, Allah to tará arzu gorer de, ítara ebadot kobul goríbo. Yián ekkán nobir torika, bála maincór torika. Toi tin nombor mazé tará hoódde hondilla, onora zendilla incállah hojottu aiccó, Allah incállah guman goijjó de bála guman. Allah onora doftoror mazé guná bekkún buzai félaibo de doftorottu. Hojottu yián acá gorí, en óile hojottu ai baade. Saiya moto wafes guná mazé. Allah hoódde Kuran Córif or mazé, "Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha." Uggwá bóle maiyafua, Mokka Córif or mazé, maincé ibá foór bóle. Ibá ki goittó de hoó na? Fúñc loi ar foór sílaito bóle, foór sílai, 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 foór ek gura sílai óile, amottu bóle, yián kúli félai dó. Subhanallah. Sílai baade kúli félai dó. Fúta yián amottu kúli félai dó. Maincé ibá ki hoó? Ei bekuf asé, duniyar mazé foór asé. Ei dun duk gori ar foór sílai amottu kúli félai. Tui kiyólla gela, ami no goittó, bout faida asé, no hoó. Allah hoódde tuáñra maiyafua bóle. Íbar tóu fol hon no hoó, íbar tóu hon bekuf hon no hoó. Subhanallah. Ze niki bála ham goré, bála ham gorí, Allah ítara bála ham toufik diyé, gom rastar mazé Allah ainné hédayet diyé, amottu gunar mazé foóñsai. Amottu dañc ói zagói, dañc ói zagói. Amottu burai ói zagói, amottu naforman ói zagói, Islam ottu kafer ói zagói, sunnit ottu bedat boni zagói, bedat boni zagói, Allah manúic ottu fol for, gofla, endilla bekkún nai. Maiyafuain ottún dure. Hétolla azizin, bála maincé Allah taala bála ham gorí, ar bála gorí. Uggwá alem hoódde, hoódde uggwá maincór yar tuáñr, kam tui bála goijjó de, ham yían kobul óiye de, keéngori hoi fariba? Insane hoi no fare. Lekin ekkán bóle Allah alamot di, Allar ekkán rahmot. Ekkán bóle Allah alamot di, insane bóle hoi fariba, tuiyo hoi fariba. Yían ki? Hoódde tui ekkán bála ham goille, yá baade aró bála ham goitto mone hoile, buzíba de ki Allah tuáñre bála ham goijjé de kobul goijjé de. Tuñí bála ham goijjó de, yían kobul goijjé de, Allah tuáñre arekkán bála ham goitto mone hoile. Zodi tuñí ekkán bála ham gorí yáre guná goródde óile, naformani goródde óile, fokor aile, boro aile, kessú aile óile, buzíba de Allah tuáñre ham kobul no goijjé. Allah tuáñre bála ham goijjó de yían kobul no goijjé de, yían dolil. Etolla zon foti so. Añí hoj goijjí, añí bála ham goijjí, añáre kobul naki kobul no Allah hoiyé, walakin añáre ekkán nicana di, nicana sai. Honnán? Añáttu hoj gorí baade, bála ham gorí baade, hoj gorí baade, añí bála ham goittó añáttu mone hoó né, añí bála ham mazé así né, buraittu dure así né sai. Así de óile bála ham mazé, buraittu dure así de óile, nofse burai ki nofse de óile bála ki aite, alhamdulillah, Allah kobul goijjé, añáttu acá asé. Zodi hojottu aiccí, bála ham gorí aiccí, saite aró burar mazé foóñici, aró zon maincór loi hoijja, aró zon naformani, aró zon guná, aró zon burai, aró hóraf ói giyói, buzí de añár hoj kobul no óiye lage. Añár ebadot kobul no óiye lage. Allahu a'lam. Yá bála Allah kobul no óiye Allah zane. Te yián ekkán, yián ekkán nomuna. Toi fañs nombor mazé bála, alhamdulillah, ze tará naki hoj goijjé, itará báiyain Hójor agottú ze guná ókkolor mazé accíl, hój baade guná ín no óibo. Doftor ibá saf táikke, Allah saf táikke, saf óibo. Nomaz no foró hójor agottú, nomaz foró. Nomaz foró. Nomaz elmo diyo. Sobse boro wajib. Zakat no de, gari gorí zakat de foró. Cúru goró zakat. Sodka no goittá, sodka goró. Uza no goittá, uza goró. Endilla Ma bafor formandari elga félai, formandari goró, ehsani goró ma bafor. Ekzonor sáte taalluk báñgi félai, taalluk rakó. Maincór loi ducmoni goittá, endilla zulum goittá, maincór duk dita, maincór loi feretbazi goittá, maincór loi ragagagi goittá, ín ehón elga félai. Ador muhabbot rakó musolmanor loi. Musolmanor loi taalluk bála rakó. Musolmanor loi cúndor alaka rakó. Endilla misá hotá hoitó, ehón elga félai misá hotá. Endilla manúice guná goittó, filim saitó, gana fúnto, burai bondile fahíc goittó, ín elga félai. Lotori kélaitó, zuwa kélaitó, endilla maincóre zalimi gorí mal besitó, dúha dito, besa kinar mazé, ín elga félai, guná. Saf gorí saf. Toi Hás gorí háram hon. Hás gorí háram hon ottú keéngorí? Háram fiyon, háram tágon, háram mazé zindigi goron, ei siz ottú keéngorí basi tágon, hás gorí kiyólla? Ulama keram ókkole hoiyé de, háram honor zoriya bóle dil mori zaibo. Subhanallah. Háram honor zoriya dil mori zaibo. Dil morile bóle manúic íbattú Allar muhabbot dil mori zaibo. Baade Allar loi munajat goron, ekkán bála ham goille, nomaz dua foille, Kuran foille, waz dua foille bóle, ín bóle honó ín fac no rake. Ín moza no fa. Ei háramor zoriya moza no fa de bóle. Waz fúnile hodún maincé hane dil norom, tar dil norom. Nomaz foille no fa mane. Nomaz no foitto no fa, nomaz foilleyó endilla ar. Toi endilla bála ham goille bála hamor kuac no rake. Kiyólla? Hoóde háram honor zoriya, háram fiyon zoriya, háramot táki zoriya, háram kessú ar tar zoriya, hoóde saf gorí bála. Háram honor zoriya, háram lonor zoriya, háramot zindigi goronor zoriya. Allah Azza wa Jalla manúicor bóle dua to kobul no gore. Kiyólla? Allah e fidda félai dito. Allah e fidda félai dito. Kintu tar dua kobul no gore, kintu Allah e fidda félai. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, uggwá bóle manúic uggwá ash'atha aghbar. Giya hoódde manúic uggwá musáfir, soforor mazé bóle dúle boiyare Manúic sur gorí hoçé ói giyói.